puilano lamsogo khapani da hoktei bufuk song norok jotono kothmo bijap channel muthangjagi mano tipra sarok tamo regional party tamo national party jotono khabaksa thansa tongkhangke tabukbo tipra sarok phyogjagi mano tipra hasteni political party wo kesekere ing tongmani mari nukjagi tongo tamo regional party tamo national party abo haino ex chief minister haikebo tabukni mp borongona biplab kumar debni bisingtei saimanjakha bo press meet khais kok sapro baireni phane roksi tabuk BJP no dongso khanya nai dongo hun saka amo bai BJP party wo oromurong laijak bo baireni phane roksi dongso khanya nai dongo hun samani oboni meaning tamo amo to kubangmano kokni bedek tongo bo tamo no blukorong no bujokna naikha BJP party ni no kuboni haseni phane kok sai klangmano de saka haikeba kuboni party ni BJP wo join refinery rokno de samak laikha haikeba katal Bangladesh ni phane rokno de samak laikha amo rokto borokni party ni borok rokno kahamke saimanai phia bisingo problem nglai tongo omo sarai engkha ex chief minister Biplab Kumar Deb ni bisingtei oro bodol kaisani bisingo post ni bagi phano nglai mano kaham budget ni tender rokni bagi phano nglai mano public rokni manthai soktai ni bagi to ngla khnei sing saino mano especially sini tiprasa rokni bagi to matha betha nglak borokni sini o jaga o kuno lena dena kre haipano masao jara tipra motha bai tongkha pu seglayu dofani bagi samungklai liya hni kok sanai rokno kebo bahai motom krei rokbai borok se khapilaya nang tiprasa aro thangi tamo mana tong nukhna bla CM masa sokok jangma sini borok koijon post ni yak hantano nongkhri rohjak mani sobka sat sobka bikas hni siriknai tiprasa rokno sanamusungo bikas angke nini family ni angui tongna tiprasa rokni kuno bikas ngya abo jotono nugui tong nijini le tiprasa rokni bagi kuno demand krei budget sanam to boi manya samo mungsa phunukjangnai krei sorkaro asugui tongoi kok sake mudi tiprasa ni bagi tamo khaika mudi saimano borok omo hai kokno sanai nok krino nok riwi tongo tui krino kolkai riwi toniwo national highway khairi toniwo mas paike ration mairom ri toniwo hnei amo sarkar ni odikarsi tongo inani nono bosor kri sinambui toniwoi nini rangbani nono nok khungsa riwi rina tamo tongba dam komni tim nokhung tim bera dukano 10 takani mani panya thangbo tax maribiu hunke sing bosoro busaksi tax marina sarkar no sungno rega rok hamhumia nok rok riwi tongmani abo sungno bandi toni mase klayo jemon Salman Khan chong income tax no banchirina bagai human beings kholongmani hai khapangni takhokte bosong ang kaisa example kaisa parani kokno saikhnari mono bisidokni sekangni kok angke bono sajagi angei samako gya khoroksa sini parani hanke borangana 400 taka din hajira rui tongfru bokhai busagri 300 taka bori rokno hanke 250 taka haipano bini oro boi kam khaina bagai parani borok rok ready tong khobor se nahalai tong bini oro kam da soli kharok khmei dam kom hiniya dam to bo boisugriya haipano bini oro kam hanke salkisa bai paiya din kolok ma khayu din kolok kam ma khaika hanke rangbo kubang ajinani sepmanai amuni bagai bo haitra dam sirina nangya haipano se bini oro borok sikagya nungsi borok manyangnai bo manya ingya amo hai salja kam khai hajira kubang nanano lebarok naya din kolok kam khanyano se nahallayu kokbo moya je boije hajira rimani bini oro din kolok kharina nangbo hnei bo hajira rimaya amo haya bo buni saipano kubangma hajira riwi mano kok hinke kam khani rokni thansa kri baksa kri ko kaisa kri kam khani rok jengno usuk hajira riya hinke jeng kam khayani noro hani sake bo bube bakno mar khamu o kokno kaisa pano wansuglai salaima kri khoroksa khurukchu wansugui bo bini kokno bui mani glak hani sajagya phano ongkhana chini bororokni kok ongkha omo hai nang khayake khaya tongdi ani khe buhok tongo angkhe ma khayu nang pusokja ekhe ta khaidi hairok dai ko phia oro thini sabo thei kri bororok no theiyu ganang borok dam kombai bini samung no sari tongo buskambo tabuk samung khairi tonimani tabuk invest khai tongmani abuni buthai manke bode buganang nai chini kopal haimete prasarokni kothuma angkha omo hai seng tabuk bo nok khungsano lopung yawi khitai nok khungsano lopung yawi MLA mondri no lopung yak gange tapphano thanchangei chini manthai rokno nahari mankhu phiaba amo pufur bongno jepro ongnai aprono manai amo hai ngui manya gange seng noklang nglak kiprao chini kiprasarok unoti khaiman mani chini hasteni MDC minister ngi tongnai rok serngna nango buni hasteni bororokno nukhna monipuro kisa violence sangma bai BJP ni no leader rok jotono saini rilekha sin hasteo sang sep karika hnai omorokno nasigei nanya nango chini bororok MLA montri no lobung yawi thansa khai chini je
nangi tongmani demand no mang khang ke omu ba automatic se phaible mani thanga ke norong no minister MLA sanai ta khable sanai ba ro tabuk bo BJP o tabuk minister ngi tongnai ro 3-4 jon no nongkhori phaila sing chin house shap kari kya sing nano nangu grata tipperland hini tamu interlocutor lukutul nangya direct no kok salanya phadi hini hinja kamu dilio khapani ta hokte book song no role tamu wan so comment khai sanani tapuki te video no sadagi tongha ke like na tapukbi te paithago tabuk phano subscribe khaya ko ngangke subscribe bo khlai redi te notification no bo all no click khai redi khapani ta te book song tini ni bage asuk no jotono na hambai